Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Al-ayah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola ingkang estu kaula takzimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, camat, Pak Lurah, RT RW, adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian, orang tulisannya dalam rangka nopo niki 10 Muharram sekaligus santunan anak yatim ingkang mapan wonten tlatah desa Nginum, dusun Templek, desa Ngino, kecamatan Pelembungan, kabupaten Pelemahan, Kabupaten Kediri. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, wabil khusus tukang suku wedang rahimakumullah. Makan gorengnya, makan gorengan, minumnya kopi susu. Hei orang Pelemahan, I love you. Semoga yang hadir siang hari ini panas-panas, berdesak-desaan, duduk apa adanya, gerah, menjadi wasilah tiket masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan yang masuk surga pertama kali ini, insya Allah berangkat habis sholat asar. Amin. Ibu bapak rahimakumullah, momentum Asyura kita jadikan sebagai ajang muhasabah. Muhasabah niku cara bahasa Indonesianya introspeksi. Lebih gampangnya tahu diri. Lebih gampangnya bisa rumongso. Maka orang Jawa sering mengatakan apa? Ojo rumongso bisa, tapi bisa rumongso. Merumangsani kedudukan kita sebagai makhluk di hadapan Khalik. Maka pesan pertama, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Kula yakin anggene jenengan kersa tindak mriki panas-panasan nganti wedake luntur niku mergo gadah takwa marang Gusti Allah. Amin. Cuman persoalannya adalah seberapa besar kadar takwa kita. Kalau iman, kula yakin jenengan iman, tapi jangan lalai dengan imanmu. Seminggu setelah Deddy Corbuzier masuk Islam, dia bertanya kepada saya, Gus Miftah, saya mau bertanya. Apa Mas Deddy? Bagaimana cara saya bisa menjaga iman? Saya tanya, kenapa kamu tanya seperti itu? Karena tadi saya Jumatan,
Khotibnya berpesan, janganlah kamu mati kecuali dalam keadaan iman. Lah saya bertanya, bagaimana saya bisa menjaga iman? Dia bertanya seperti itu gara-gara ikut Jumatan pertama kali. Niku bedone wong sing pengen masuk Islam tenanan kali Islam KTP. Ana khutbah ya dirungokke tenanan. Beda kali tiang pelemahan. Ana khutbah ditinggal turu. Awake dhewe niki lucu. Ning jero kamar mapan turu kasure kandel selimute anget, maca donga matane ra turu-turu. Ngrungokke khutbah Jumat ora maca donga matane turu. Mila obat tidur yang paling mustajab adalah khutbah Jumat. Mila kok kula sakniki ngaji jenengan ngantuk mang bablaske ning kula emotaken an-naumu akhul maut, tidur itu saudaranya mati. Mila kok kula ngaji jenengan ngantuk berarti pengen cepat-cepat mati. Apa jawaban atas pertanyaan Mas Dedi? Saya jawab, karena yang tanya orang pinter, saya jawab dengan bahasa yang pinter. Deddy Corbuzier itu orang yang mampu menumbuhkan motivasi untuk orang lain, tetapi tidak mampu menumbuhkan rambut untuk dirinya sendiri. Nopo jawaban saya? Mas Dedi, benar, saya yang menuntun kamu masuk Islam. Benar, saya yang menjadi wasilah kamu masuk Islam. Tetapi saya tidak bisa menjaga Islam dan imanmu. Jangankan Islam dan imanmu, menjaga imanku saja aku nggak bisa. Terus bagaimana Gus? Selain menciptakan hidayah, Allah juga menciptakan musuh. Sinten? Setan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya setan itu adalah musuh kamu yang paling nyata. Mas Dedi, Islam nyuwun sewu, setan tidak mencuri uangmu, setan tidak mencuri HP-mu, tidak mencuri sertifikat tanahmu, tidak mencuri mobilmu, tidak mencuri rumahmu, tetapi setan senantiasa mengintai imanmu dan berusaha mencurinya darimu. Kenapa? Karena setan tahu harta yang paling berharga bagi orang Islam adalah iman. Makanya nopo? Bagaimana cara menjaga iman? Salah sajine bagi kita orang awam adalah dengan derek pengajian. Mila lan jenengan bidal ngaji ngoten niki kondur, wah seolah-olah iman banget. Bar ketemu Gus Miftah, iman banget. Mulai ketemu bojone merengut, imane ilang meneh. Nimal nyawang kiai ganteng. Lamong nyawang raine bojomu ning omah terus kan senep. Tugas kula napa? Tidak hanya menyampaikan ilmu, tapi bagaimana menyampaikan ilmu secara menyenangkan. Wong niku lawes atine seneng nglakoni napa-napa dadi enteng. Contoh wong pat mergo atine seneng, pengajian kepanasan, mergo ora ana tendone, mergo bajete pas-pasan, ya tetep atine seneng. Jenengan niku lak nutupi rai ora kok mergo wedi panas, mergo wedi wedake luntur. Apa meneh niki ajeng 17-an sak nggon-nggon gapura dicet, begitu kula nyawang raine ibu-ibu kaya gapura cet dimlaku. Saya inginkan Bapak Ibu, mari kita belajar agama dan menjalankan aktivitas agama ini menjadi sesuatu yang menyenangkan, Pak. Caranya bagaimana? Agama harus hadir menjadi solusi, bukan problem. Lah selama ini kita menganggap agama itu problem, masalah. Contoh, nembe ning sawah krungu adzan duhur,
tandur durung rampung sudah berkumandang adzan duhur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napa jawabannya tiang pelemahan? Adzan meneh. Wong ya teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ijo insyaallah luweh parah. Kanjeng Nabi itu kalau capek, sedang sakit, kurang enak badan. Wong Kanjeng Nabi niku yo tau lara kaya awake dhewe. Mung bedane Kanjeng Nabi niku nggak pernah sakit parah. Kanjeng Nabi niku sakitnya namung puskesmas, pusing keseleo masuk angin. Ora kaya awake dhewe penyakitnya macem-macem, jantung koroner lah, lemah jantung, gagal ginjal, stroke. Jenengan tahu stroke itu penyakit apa? Stroke itu penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Kanjeng Nabi itu kalau badannya nggak enak, nyuwun sewu, hiburannya nopo? Sholat. Makanya kalau nunggu, sing ditunggu sinten? Bilal bin Rabah. Kok iki Bilal ora teko-teko ning masjid? Maksudnya nopo? Lah Bilal teko biasane adzan dikumandangkan. Lah kita selama ini Pak seneng krungu adzan niku mung pisan. Kapan? Adzan maghrib bulan poso. Niku mawon ora mergo salate tapi mergo buka. Kan kula lak Ramadan niku gak ada acara teng JTV sahur kali buka. Bengi sahur bareng Gus Miftah, maghrib kultum, kuliah 7 menit bersama Gus Miftah. Kurma kuliah Ramadan bersama Gus Miftah. Lah kula kaget, ternyata acara kula maghrib teng JTV niku ditonton tiang kathah, mboten namung tiang Surabaya, tiang Jawa Timur, tapi tiang Jakarta nonton, tiang Yogyo nonton, tiang Lampung nonton, sing nonton kathah. Kula pede, wah wong-wong do seneng nonton kultumku maghrib ning JTV berarti seneng karo kultumku. Ternyata mboten. Napa wong Jakarta wong Yogyo nonton TV Surabaya mergo adzan maghrib Surabaya luwih dhisik tinimbang TV Jakarta. Bila perlu maghribe melu Surabaya, imsake melu Medan. Soalnya apa Pak? Karena menganggap agama itu sebagai problem. Anda menganggap sedekah ini problem. Aku lah duwe duit 1 juta, tak sumbangke 100.000, duitku gari 900.000. 1 juta wae kurang, dadak dikurangi 100 nggih sedekah. Otak kita mengatakan apa? Sedekah niku problem dan masalah. Padahal kalau logika Al-Qur'an nyuwun sewu, man jaa bil hasanati falahu asru amsalihha. Yang datang dengan satu kebaikan, Allah akan membalasnya 10 kali lipat minimal. Jadi nyuwun sewu, lak jenengan sedekah 1 cangkir kopi, miturut Al-Qur'an akan diganti 10 cangkir kopi. Iki wong desa ana dron malah dada-dada. Malah mlebu TV. Ya sesuk tak ajak syuting ning Jakarta, acara patroli. Kemayune ngaji ngarepe kiai tungkake slonjor ke orang rumangsane tungkake meletek yu. Bismillah, ngopi riyin selah adem. Kalau ada kopi panas harus segera diminum, karena saya punya prinsip jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai.
Sing ibu ini ki Bu Camat. Ya Allah lemune. Camate luar biasa, saawak-awak teng kabeh to Bu. Bu Camat tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Semulih langsung ratus si Camate. Lah Bu Camat kan mau gue mengini. Kabotan yang gue weteng. Sampingnya Pak Kapolsek Pak Anwar. Anwar itu artinya bersinar, cahaya, nur, beberapa cahaya. Tapi bangnya kok peteng. Belakangnya mbaknya siapa? Binmas. Saya membedakan Intel sama Binmas dan nggak perlu lihat seragamnya. Cukup saya bisa bedakan dari batuknya. Lah Intel niku watuke diempet-empet. Niku Intel. Lah Binmas watuke ya Allah. Cuh. Bimas kuwi Bimas. Saniki lak Bimas niku nyenengke, itu di Mabes Polri itu ada penghargaan setiap tahun apa namanya Man of the Year dalam bidang tertentu. Contohnya bidang pelayanan masyarakat. Kayak kemarin itu Bimas kalau nggak salah dari Kebumen dapat penghargaan. Milo Bimas ki serate siji kudu sumeh. Seneng guyu polisi masuk merengut tok. Tapi polisi wedok iki menangan lho Pak. Lah kepi wong wedok ki ra duwe jabatane medeni apa meneh dadi polisi. Ya Allah. Menakutkan. Dan ingat, perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itu perempuan. Betul Pak? Mboten. Bawa Pak Kapolsek Pak Anwar ning kantor galak kaya ngopo. Ning omah bojone merengut lah goblok dadak tak kandhani. Aku curhat matamu curhat ini. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki Pak Dewan. Oh, dewane bajune NU. Tak dongake mlebu surga. Amin. Bajune. Dewan anggota Ansor. Kalau ingin ngaji di Jakarta karo kanca-kanca DPR. DPR takon sama saya, Gus, apakah anggota DPR itu masuk surga? Oh, masuk surga. Semuanya, iya. Termasuk DPR yang koruptor, iya. Akhirnya begitu masuk surga, Kiai Kediri protes karo malaikat. Malaikat, itu ada anggota DPR yang korupsi, kenapa masuk surga? Dijawab kali malaikat, yang sabar Pak Kiai, anggota DPR itu masuk surga, tapi hanya kunjungan kerja. Kunjungan kerja iki ya nyuk langsung balik meneh. Mila sregep ngaji di DPR. Ora larepe nyalon sowan kiai, begitu dadi ninggal kiai kan dancuk. Lah wong suwe-suwe kok kiai mung dianggep kaya dong laos, mung kaya dong salam, kaya laos. Napa niku laos karo salam? Lak masak sayur digoleki dhisik dhewe, sayure mateng diguak dhisik dhewe. Kan dancuk. Oh, dalu gen kula sowan Yai Dah. Wong wingi khaul ploso kula mboten saged hormat. Oh, dalu ndelok kula sowan badhe ngaji teng Dawung, kula kepanggih Yai Dah. Terus kula sowan Gus Kausar. Oh, Gus, niki ketua Ansori rawuh niki. Manten nuwun Gus Rawe. Apa sehat Gus? Niki jejer kali Bimas Ayu niki Gus. Iya. Ampun, Bimas rawani buka masker kan merongos. Langsung Bimas lapor ning reserse ngelaporke Gus Miftah atas dugaan pasal 352 perbuatan tidak menyenangkan. Lah wau dalu kula sowan Yai Dah sowan Gus Kausar. Yai Dah kali Gus Kausar niku ngendikan ngeten. Wong NU ki kudu wonten kiai sing model kaya Gus Miftah niku.
Lah kaya kula misuh niku ora pantes, Gus Miftah nggih pantes mawon. Nah, kula rasa melu-melu Pak Dewan. Dewan ki rasa misuh dosane wis akeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, kembali nih yo. Kita menganggap agama itu sebagai masalah, bukan sebagai solusi. Kalau Kanjeng Nabi menganggap agama itu pro solusi, Pak. Awake kesel salat. Lah awake dhewe nyuwun sewu begitu awake kesel salat dadi masalah. Kanjeng Nabi salat dadi solusi. Soalnya napa? Atine seneng. Lah, bagaimana hari ini kita menumbuhkan hati sing seneng? Bukankah Rasulullah mengatakan aradallah ang takuna mabuban la muhibban? Allah menghendaki kamu menjadi orang yang tidak hanya mencintai tapi juga dicintai. Kalau kemudian itu dikatakan sebagai kausalitas, hukum sebab akibat, onone kue dicintai mergo kamu mencintai. Kalau kamu pengen dicintai, maka kamu harus menjadi orang yang mencintai. Onone Gusti Allah niku seneng karo awakmu mergo awakmu seneng karo Gusti Allah. Bagaimana cara kita senang? Ketika menganggap perintah ini bukan sebagai problem tapi sebagai solusi. Contoh, sedekah. Sedekah itu bukan problem tapi solusi. Solusi kagem napa? Solusi untuk membersihkan harta kita. Makanya jangan menganggap ini problem. Jenengan pengajian wasik ngrungokke Gus Miftah, begitu kota infak teko merengut. Kenapa? Karena menganggap kota infak sebagai problem. Ayo tak takon. Begitu pengajian ono kota infak, jenengan ngesaki duit 100.000, 50.000, 1.000. Sing mau cemplongke 100 napa 1.000? 1.000, Gus. Kan kurang ajar. Ndelok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai viral infake 1.000. Luwe larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwe ngajeni kiai napa munyuk? Ngomong munyuk tak kekrek cangkemmu. Ini problem, Pak. Begitu kota infak datang, ini problem. Waduh, ditodong iki. Ini berarti nopo? Kita masih menganggap sedekah itu sebagai problem, sebagai masalah. Kula mbiyen niku gak ada kiai. Ning mboten parang disebutke namine sinten. Saking pundi mboten kersa. Tapi kula saged nyeritake. Pak, Bu. Kiai niki santrine kathah kabeh gratis. Setiap malam sebelum beliau niku sare, istirahat, tidur, itu beliau masuk dapur, Pak. Kok ning dapur sih ono beras, ono sayuran, ono lawuh, numpuk. Pak Kiai niku duka. Kali Bu Nyai ini diceluk, "Bu, kok iki sing numpuk beras?" Bu Nyai jawab, "Nggih, Abah Yai, beras, lawuh lan sayur menika kagem persiapan benjang makani santri." Jawabane Kiai kula niku napa? Ngopo? Kok dadak numpuk beras, numpuk lawuh, numpuk sayur? Kekno tangga-tanggamu. Lah benjang santri pripun, Bah? Apa kowe iso jamin uripmu nganti tekan sesuk? Niku Kiai kula. Kula mboten ngajak jenengan kaya Kiai kula, mesti ra iso, mesti ra iso. Cetha apa meneh jilbabe pink, mesti ra iso. Wis tuwa jilbabe pink. Kan mataku terganggu. Ya lah ayu, lemu. Kayak sapa? Kayak Bu Camat. Bu Camate langsung bisik-bisik kali ibu polisi. Salah ngundang kiai. Ya Bu Camat rasa nyalah-nyalake wong ya ora urun kok. Lurahe urun apa ora? Ketok ya meragukan. Ndi lurahe? Oh iki to.
Tak pikir lurah Cina iki. Ojo Pak Lurah niku pun diajar masake wong gajine mung titik. Lurah bujang. Urung duwe bojo. Piye to rah? Pak Dewane pengen nambah kok. Awakmu bujang rah. Napa Pak Lurah dereng kersa rabi? Urung sunat matane yo. Cangkeme bosok kayak urung sunat. Ndang rabi yo Pak Lurah. Kan Ar-Rum 21 mengatakan Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Itu artinya apa? Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Itu artinya kalau Pak Lurah nggak punya pasangan, jelas Pak Lurah bukan manusia. Saya berwasiat kepada Pak Lurah, jangan sampai Pak Lurah mati dalam keadaan jomblo. Kenapa? Karena Dajjal itu statusnya jomblo. Makanya kalau Pak Lurah mati dalam keadaan jomblo, saya curiga jangan-jangan Pak Lurah cucunya Dajjal. Kita doakan pulang pengajian Pak Lurah langsung menikah. Janda anak 15. Tak pikir Pak Lurah mau Cina sangka ngendi ya? Cina kok ireng. Semoga Pak Lurah panjang umur. Amin. Jadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe ya. Agama sebagai solusi, perintah sebagai solusi. Makanya nyuwun sewu Gus, kula pas di Bali itu ketemu orang Australia. Cewek bule sama suaminya dari Australia. Dia sedang di pinggir pantai, sumur, susu dijemur. Mau sempangan karo tangan tok. Kok Gus minta delok lah ning ngarep mataku sih. Itulah fungsi kacamata hitam. Supaya kalau ngelirik tidak kelihatan. Di lumene mesti ibu-ibu bengok, kacamatane buka. Aku buka kacamata rondo pingsan tak kandhani. Lah bule Australia ini nanya apa sama saya? Dia tahu saya ternyata dari medsos. Kan kula niku sering Islam ke orang-orang luar negeri. Nyuwun sewu Gus. Hari ini yang masuk Islam melalui saya itu sudah hampir 200 orang. 200 orang. Alhamdulillah. Niku takon ngeten. Gus, saya ingin bertanya satu hal sama sama Anda. Apa Mbak? Saya bilang. Kenapa agama itu banyak aturannya? Kalau Bang Suli, dia kan orang-orang bule niku Pak. Itu kan yang diandalkan akalnya. Makanya tak kandani cowok-cowok di pelemahan. Pak Lurah tak kandani. Cewek itu paling nggak suka dengan cowok, 1 omong kosong, 2 otak kosong, 3 dompet kosong. Betul Bu? Betul. Apakah Pak Lurah nggak menikah karena dompetnya kosong? Masa Pak Lurah nyamuk saja ditepuk pakai 2 belah telapak tangan. Masa cintamu bertepuk sebelah tangan ya? Lurah. Pak Lurah, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Mantanmu sudah ke penghulu, kok kamu masih sendirian nih? Lurah batin, asu. Pertanyaannya begini dari bule itu, kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Ketika saya tanya, what is your religion, agamamu apa? Dia bilang ateis, dia nggak percaya dengan Tuhan. Jadi dia nggak punya agama. Tuhan mawon nggak punya, apalagi agama. Kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Kula jawab, iya. Kenapa Islam banyak aturannya? Karena manusia banyak maunya. Ayo gini apa batin? Lah kemauan manusia niki kudu diatur. Aturannya nopo? Ittaqullah dengan cara takwa. Takwa niku nopo? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Laksanakan perintah, tinggalkan larangan. Ini bagian dari rule of the game, peraturan yang ada di dalam Islam. Jadi nyuwun sewu Pak Dewan, kalau saya itu harus menjelaskan Islam kepada orang non Islam,
Itu harus dengan cara-cara yang sederhana. Contohnya, saya sekarang sedang membimbing seorang artis untuk belajar Islam. Namanya siapa? Selin Evangelista. Wow. Kemarin siang baru acara sama saya di kota Surabaya. Kulo niku lak ngaji kali kanca-kanca artis nih. Lah Pak Lurah mungkin tak ajak. Ini yang ikut saya yang paling baru yang ikut saya ngaji itu idolanya Pak Lurah. Sinten? Lucinta Luna. Ketoke wayu bahasan ngerangkul aku ana busine. Purun Pak Lurah. Nah, saya berusaha Pak menyampaikan Islam itu dengan bahasa yang simpel, dengan bahasa yang sederhana. Contoh niki wow. Ketika orang bertanya kenapa Islam banyak aturannya, maka jawabannya adalah karena manusia banyak maunya. Gak ada satu sendi pun di dunia ini yang tidak ada aturannya. Polisi loh duwe aturan. Maka kenapa kemudian ono polisi sing ngawasi polisi, namanya propam, profesi dan pengamanan. Maka walaupun Pak Polisi ini punya kuasa, punya senjata, punya pasal, tidak bisa semena-mena, mergo yo ono aturannya. Mong jenengan larang ngerti aturan, kaya aturannya polisi, ra usah melu-melu komentar. Umpamanya yang beredar di media sosial hari ini tentang kasus polisi, kalau nggak tahu ya meneng wae cangkeme, rasa melu-melu. Kan masake polisi, ono polisi, nembak polisi, ning omahe polisi, ditangkap polisi, diperiksa karo polisi, sing mumet ya ndase polisi. Karena bermasalah, dia dirasa melanggar aturan, bermasalah dengan aparat kepolisian ya diperiksa. Cuman satu nggih, Bapak Ibu Kediri nggak usah terprovokasi dengan berita-berita hoax. Contoh wingi sing rame niku napa? Polisi akan menilang pengendara motor yang pakai sandal jepit. Itu hoax. Itu himbauan, bukan peraturan, bukan kewajiban. Betul Pak Kapolsek? Dihimbau bagi yang berkendara motor jangan pakai sandal, karena kalau terjadi insiden dan kecelakaan bisa lebih parah dan berbahaya dibandingkan yang pakai sepatu. Lagian Pak Polisi niku wedi, lah sing numpak motor ibu-ibu nganggo sandal jepit, lah ditilang jiko sandale nggih napuki cangkeme polisine. Kan bahaya. Wih Bimas tak wangi. Kula wingi evaluasi HUT Bayangkara ke 70 pinten HUT Bayangkara ke berapa kemarin dan 77 ya. Lah kula takoni kali Pak Kabak Intelkam niku kanca kula Pak Ahmad Doviri. Kula niku kebetulan niku sering ngaji kali kanca-kanca polisi di pejabat-pejabat publis niku kanca kula. Rata-rata punya sejarah dengan saya. Gus, ada nggak pesan untuk polisi HUT Bayangkara tahun ini? Bagaimana menurut Gus Miftah polisi hari ini? Oh bagus. Polisi hari ini udah bagus banget, apalagi patung polisi bagus banget aku. Evaluasinya apa Gus? Evaluasinya satu, polisi hari ini luar biasa dan membantu pemerintah untuk vaksin, menangani COVID, menyalurkan BLT, bekerjasama dengan TNI Polri, dengan pemerintah, memberikan booster vaksin kepada masyarakat. Tapi sing rusak citra polisi dan wisiji sapa Gus? Polisi Cilukba. Piye kuwi Gus? Lampu merah, menggok ngiwong, moro-moro. Iya. Mak teratap ngono aku. Aku tahu dan iya. Matane. Bola arepe nilang rasa golek-golek to, cuk aku. Lah aku kuwaget dan begitu. Berhenti. Langsung helm tak buka. Oh Gus Miftah, matamu kuwi aku. Kan aku kaget. Itu oknum, bukan polisi, tapi oknum polisi. Kalau takoni meneh, Gus Miftah suka nggak sama polisi? Enggak, saya tidak suka sama polisi. Sukanya polwan. Aku ngono toh. Oh, polisi lanang dan ya aku mulai wedok kok pada. Emangnya aku cowok apaan?
Mbak Ebi Mas, yes oleh Gus Miftah. Sorry ya Mbak ya, aku sama kamu seperti Indomaret dan Alfamaret. Maksudnya apa? Berdekatan sih, tapi nggak pernah jadian. Iya Pak Lurah, cie. Langsung Lurai nyanyi, hatiku rasane loro, wis rada tuwa ra duwe sapa-sapa, saben bengi turu dhewe ora ana sing dikeloni. Saiki Pak Lurah. Agama banyak aturannya karena manusia banyak maunya. Lah kita selama ini nyuwun sewu senang bermaksiat, kenapa? Karena yang dibayangkan adalah kenikmatannya, bukan balasannya. Kenapa selama ini kita susah beribadah? Karena yang dibayangkan adalah kesulitannya, bukan ganjaran dan pahalanya. Awake dhewe niku seneng maksiat, soalnya nopo? Sing dibayangke senenge ora siksane. Sementara abot ngibadah sing dibayangke susahe ora pahalane. Mila urip kudu diatur. Kula lho ngaji mawon nganggo aturan. Senajan to kondang kiai sing paling seneng misuh Gus Miftah. Tapi nyatane aku ra misuh malah ngenteni kok. Kok tumben ra misuh apa? Cangkeme. Kula niku nganu Gus, ngaji haule Mbah Wahab Hasbullah. Saya ya lelwaton ya lelwaton ya lelwaton. Lah mergo sing ngaji niku kiai-kiai ana presiden, jadi sing sambutan Pak Jokowi. Sing sambutan Kiai Said, waktu itu ketua umum PBNU. Sing kiai sambutan Kiai Mustamar Marzuki, ketua PWNU. Sing ngaji Kiai Mustafa Akil. Terakhir kula. Lah liyane mung 10 menit, 5 menit, 10 menit, kula 40 menit. Karena di hadapan para kiai ana presiden macam-macam, kula belas ora miso. Rampung pengajian kula diparani Kiai Hasib, pengasuhe. Gus, aku gelo karo awakmu. Lah napa Kiai? Mosok ngaji 40 menit belas ra miso. Lah misal iki. Aku langsung dancuk ngerti yo miso, aku mau aku yang ngono Pak. Lha umpama kula niku ngaji ora miso ya iso, nyatane kula wingi nuzul Quran teng Masjid Al Akbar ya ora miso kula iso kok. Tapi kan jenengan kangen. Lah lak biyen Mbah Yaitin almarhum kula sayang banget kali kula. Ora apa-apa lak sing miso Miftah ki ora apa-apa. Ora apa-apa. Kula sing miso kiai-kiai ya beda urusane. Apa men aku misi Pak Lurah ya ora apa-apa. Jombloe ngopo? Kita doakan sejumlah-jumlahnya Pak Lurah segera berakhir. Amin. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Ya. Bagaimana cara menegakkan aturan? Imtisalu awamira wajtinabun nawahi. Yo, ben ra gerah banget selawatan yo. Pengajian kiai ini gerah, rono kipas angine kere. Kipas angin, Cok. Kipas angin. Selalu alami matamu, alami. Oh no, wah dulu ngoten, wah dulu luar biasa Gus teng daung, teng lapangan udan wong sak lapangan ora geser, masyaallah. Merinding kula ndelok antusias wong Kediri ngaji. Ku mergo pengen ngaji apa pengen delok kiai ganteng. Oh, teng Kediri iki lah nembung baru diwenehi to. Begitu ada kipas anginnya tidak ada colokannya. Salah. Ayo bocah selawat, selawatan dhisik yo. Niki selawat apa jenenge? Grupe apa jenenge iki? Ndelok kok. Ya. Wis bosok kaya kiyaine iki. Selawat jenenge ndelok iki lho. Ndelogo King Glogo. King Glogo atas asuhan Lurah Jomblo.
Ayo Ki Grogok selawatan. Sangoni rung. Dereng. Wis rasa ngarep-ngarep. Sangoni diterima, enggak sangoni lurai di WA. Kancane ya dipikirno masih. Ayo selawatan yo. Enggak selawatan, Bu. Minta lagu baru apa lagu lama? Baru belum jadi. Napa? Oh, Joko Tingkir. Ya Allah, iki ngundang Gus Miftah pecak percil. Joko Tingkir ngombe dawet, sing tak pikir mau nganggo cawet. Semarang kali ini budek sing disayang matane. Nyekel kopling greru rating, Pak Lurah ra iso nyanding. Menengo. Wong belatihan malah tang-tong wae. Kamu gak usah semangat banget, bayaranmu nggak jelas. Nyekel kopling kleru rating, Pak Lurah ra iso nyanding mergo kalah glowing. Ngene ya. Iso ngendang ra iso nyuling, iso nyawang ra iso. Sapa? Lurahe. Sana. Sallu ala Nabi Muhammad. Selawat sing kabeh iso mawon kok. Kalau kotak infake mubeng, kuwi cemplungi kotak infake. 1000 ngrogoh kotang. Aku buka kacamata kok tak buka langsung sarungnya buka. Woi, cangkeme bosok meneh wong tuwa kae. Sederek kita sedaya jaler estriane mlantuwa. Mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga, golek sangu lunga. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Ilingono yen bakal timbalane ora kena wakilan. Timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipaksa, ora gelem mesti dipaksa. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Sandangane diganti putih yen wis budal ora kena mulih. Tumbakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa, roda papat rupa manungsa. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Jujukane ing mlebu guwane ora ana lawange, turu dhewe ra ana kancane. Kaya Pak Lurah sing ning kene, kaya Pak Lurah sing ning kene. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Yen wis mati bondo ra melu
bojo ayu wis ana sing nemu, sing ning kubur rasane lara. Anak bojo ra tau ndonga, anak bojo ra tau. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek pengajian, ayo sregep derek pengajian. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Ipit-ipit gorengan kopi, gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit ibu Kediri karo bojone kok malah wani, karo bojone kok malah wani. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Repote dadi Pak Lurah, awan bengi ngurusi masalah. Apa meneh yen arep turu dingak-ding ono sing ning sampingku. Rabi ora rabi. Repote dadi kiai, awan bengi ngurusi santri. Apa meneh yen diundang ngaji, pamit mulai mesti salami. Salami. Sangoni ha. Oke nek kurang ajar sangoni. Aku ora ya wong mau ditransfer kok. Cak nom-nom ku ya ngono ngaji le, cak pancen. Ipet-ipet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit arek saiki durung ijab wis wani ngeloni. Sapa bocah iki? Ora Pak Lurah. Saya yakin Pak Lurah ini orang baik, maka saya berwasiat tolong jangan dikubur sebelum mati ya. Ajur sum-sum. Pak Lurah langsung batin, kok geting? Piye tapi? Keri-keri ini jadi terus ya. Amin diketung. Sallu ala Nabi Muhammad. Aturan yang ada dalam agama niku laksane simpel mawon. Simpel. Wong agamane dhewe niku simpel. Ad-dinu wal aqlu ladina liman la aqlala. Bagaimana kemudian agama ini mendesain semua urusan kehidupan ini menjadi solusi bukan masalah. Contoh niki wae. Yang namanya aturan dalam Islam niku dipun wastani takwa. Takwa nih Pak anggota dewan niku napa? Takwa, takut istri tua. Leres iki. Takut istri tua. Iya. Siji wae bojomu. Bojo banyak itu awal dari korupsi. Soalnya tanggungannya kata milo kula yakin Pak Lurah orang bakal korupsi. Dan apa orang ngurusi bojo kok? Tak manggil Pak Lurah.
Lah Pak Dewan makanya tak eleki hati-hati. Lah bojo kae berarti tuntutannya semakin oke. Maka kenapa Gus Miftah bojone tetap satu? Karena Gus Miftah adalah tipe suami yang setia. Saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Karena direkam banyak kamera. Kalau kayak kata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya cok, wedi aku. Oh bojoku nonton modar aku. Nah, takwa niku melaksanakan perintah. Di mana ada perintah laksanakan. Larangan tinggalkan, apapun bentuknya, mesti selamat. Perintah-perintah dalam agama. Oh, perintah kon melaksanakan sholat, laksanakan. Sampai nyuwun sewu wong kaya kula niku wong sing dianggep ora tau gelem salat, ora pantes salat mawon kula aja salat. Bocah mabuk kula aja salat, bocah mendem kula aja salat, begenggek kula aja salat, lonte kula aja salat. Karena saya meyakini ujung dari melaksanakan kewajiban itu mesti ada manfaat dan kebaikan. Maka kenapa kemudian dikatakan dalam Al-Quran inna sholata tanha anil fasya wal mungkar. Sholat itu bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Begenggek niku mungkar napa mboten? Mungkar niku keji. Soalnya apa? Menjual kehormatan diri. Persoalannya adalah kita datang untuk mengulurkan tangan atau kita datang untuk menistakan. Saya mengambil posisi yang pertama, mengulurkan tangan dengan kasih sayang. Contoh, ini kita nggon-nggon kalau cerita supaya kita tidak menjadi hakim bagi kesalahan orang lain. Bahkan kadang-kadang nyuwun sewu, mengambil wilayahnya Tuhan, menghakimi orang lain. Wilayah Allah mau jiko atas nama agama. Kula niku Gus ngaji teng Bekasi. Rampung jam 09.00 bengi. Ajeng pindah teng Cikarang. Niku perjalanan sekitar 1,5 jam ngliwati Kalimalang. Di sepanjang Kalimalang itu banyak rumah-rumah bordil, mbak-mbak begenggek menjajakan dirinya di situ. Kula ndelok kaca mobil kula buka, lah delalah mbak begenggek niku ana sing nyawang kula. Tapi demi Allah Pak Dewan Gus, kula niku ngaji 22 tahun belum pernah memanggil para begenggek di hadapan begenggek dengan nama begenggek. Mesti mau mbak-mbak yang saya hormati. Kan nggak mungkin aku ngaji begenggek rahimakumullah. Kan orang begenggek rahimakumullah. Nggak pernah. Begitu kula buka kaca mobil, niku mbak-mbak niku ana sing ndelok kula, bengok Gus Miftah, mampir. Pertanyaannya kula mampir mboten? Dan pola orang mampir. Pak Lurah tahu begenggek itu pekerjaannya apa? Dodol kroto. Napa niku kroto? Pakan manuk. Manuk isa apa? Pak Lurah. Mboten malah. Mila mengke dalu ibu-ibu kondur, bojone mengke dalu tawani. Pak, punapa dalu menika panjenengan ngersake dahar kroto? Iya. Ngono kok. Pak Kapolsek mulih langsung bengok kroto. Niku napa Pak? Begitu saya mampir, kula kumpul ki dadi siji. Ada berapa orang yang di kerja malam hari ini? 100 orang, Mbah. Kula kumpulnya kula ajak pengajian. Yuk, apa mau ke Cikarang ngaji sebentar. Akhirnya saya ngaji di situ 15 menit. Kula takoni. Kalian itu semalam paling sedikit dapat uang berapa? 200.000, Mbah. Paling murah 200.000 sewengi. Oh gitu, oke. Sekarang gini, mau nggak perjanjian sama Abah? Apa, Mbah? Semua yang hadir malam hari ini saya kasih uang 200.000, tapi syaratnya langsung pulang, gak usah bekerja. Mau nggak? Mau, Pak. Janji ya, janji. Akhirnya orang 100 niku Pak nyuwun sewu kula sangoni 200.000 kabeh. Janji ya, gak usah kerja. Nggih. Akhirnya saya bayar semua. Mungkin ibu-ibu kini takon, kok kula mboten diwenehi Gus, apa awakmu begenggek? Aku ngomong begenggek kok kula mboten diwenehi. Piye wargane Pak Camat iki, Ibu Camat iki?
Begitu saya naik mobil, mbak-mbaknya kan pulang. Malam itu mereka nggak bekerja. Kiai yang jemput saya itu ngomong ngeten, mubadir Gus. Jenengan mubadir pripun Pak Kiai? Jenengan saat ini bayar 200.000 mereka pulang. Malam ini mereka nggak bekerja. Kan besok malam dia kerja lagi. Kan mubadir. Apa jawaban saya? Waktu itu saya marah besar sama Kiai ini. Pak Kiai, bagaimana Anda mengatakan mubadir? Orang berhenti maksiat 1 detik saja bagi saya prestasi. Ini berhenti semalam Anda mengatakan maksiat. Anda nggak fair Pak Kiai. Kok awakmu tadi Gusti Allah Dewi? Coba kalau malam hari ini mereka berhenti, ono sing mulai bengi sholat tahajud, delala Israel teko. Bukankah ini sebuah prestasi? Matinya seorang begenggek dalam keadaan sholat tahajud. Sekarang siapa yang bisa menjamin orang itu baik mesti matinya dalam keadaan baik? Orang mesti. Bal'am bin Ba'urah, ulama besar, itu geni sak dongo-dongone ditampa karo Gusti Allah, matine kafir. Ayo. Kalau orang baik punya kesempatan untuk berbuat jelek, maka orang jelek harus kita beri kesempatan untuk berbuat baik. Maka kalau kamu tidak bisa menuntun mereka kepada kebaikan, minimal doakan, jangan mencela. Celaanmu tidak akan merubah mereka, doamu bisa jadi menjadi wasilah hidayah bagi mereka. Maka saya bilang, kalau kamu duduk dengan ahli maksiat, jangan pernah bicarakan masa lalunya, tapi temani orangnya untuk masa depan yang lebih baik. Jadi nyuwun sewu, umpamanya jenengan lungguh karo begenggek, mantan begenggek, ojo mau takoni, biar pengalamanmu paling asik opo yu, matane. Biar gue paling larang rego piro lah, bosok cangkeme niku. Carane pripun? Mbak, yuk sesuk pengajian karo Gus Miftah melu yuk. Lho ngopo? Gus Miftah iki kiai ini lonte lho, Mbak, umpamane. Iki lho. Saya meyakini ketika aturan itu ditegakkan pasti akan ada kebaikan. Persoalannya adalah kita sing ngajak niki sabar apa ora. Sing paling cilaka niku awake dhewe napa? Ora iso aja begitu ana wong elek melu ngaji pisan dilokke dengaren yu kan bosok cangkeme. Akhirnya napa? Saya wis ora bakal mangkat ngaji meneh, mergo sekali mangkat ngaji dilokke dengaren. Kudune mampet wae. Alhamdulillah ya Allah, dengaran ngaji muga-muga istiqomah. Istiqomah niku mesti abot. Kenapa istiqomah itu berat? Karena kalau ringan namanya istirahat. Maka kula sering matur, dakwah itu berafiliasi dengan Jibril, bukan dengan Israel. Karena dakwah itu harus merangkul, bukan memukul. Menyampaikan risalah Tuhan dengan menyenangkan, bukan dengan cara yang menakutkan. Bu, kalau tak takon kalian jenengan, lah kula ndelok, lah jenengan ndelok kula ngaji galak karo ngaji guyon. Jenengan luwih seneng nonton kula galak napa guyon? Guyon. Soalnya napa? Abu Hasan Asadili sing duwe toreko sadilian iku nate ngendikan, kok kowe ngaji karo gurune ra iso guyu, tinggalan minggat. Guru kok gaweane gawe susah. Kula ngerti jenengan tindak mriki niku sudah dengan berbagai problem dan masalah di rumah. Ana sing ngomah kentekan beras, ana sing tandur durung rampung, ana sing rame karo bojone, sertifikat ning bank, BPKB ini penggadaian, SPP anake rong dibayar, apa ora? Dewane ya ngono, begitu gajian langsung dijaluri karo wong proposal. Bu camat ya ngono. Untung camate slow, milo gaji dia tetep awake lemu. Mau lu gue ngene ada saya wis ngene iki geden meteng kok. Setiap kewajiban yang kita jalankan pasti ada kebaikan. Contoh
logikane wau. Jenengan duwe-duwe 1 juta. Pengajian santunan teng pelemahan. Nyumbang 100.000. Mungkin logikanya berpikir ngeten, lagi 1 juta wae tak nggih ngurusi keluargaku ora cukup, malah dijaluk 100.000 dienggo santunan. Pola pikirnya dibalik. Kan orang berkatakan begini, Pak. Saya mau sedekah kalau hutang saya sudah lunas. Saya pastikan kalau kamu mengatakan saya akan sedekah kalau hutang saya sudah lunas, saya pastikan hutangmu tidak akan pernah lunas. Wis delok. Kula mungkin sedekah nunggu sugih. Ya lah iso sugih. Wong ana kan urung sugih wis mati kok. Ya iso wae kok. Ngomongane pengajian lungguh ning ngarepe kiai delalah, lungguh orang nganggo lemek, mulai pengajian little body, siliti gatel kelebon wedi umpamane. Umpama lungguh ning sore tukang syuting moro-moro mati kesetrum ya iso lho, iso lho. Jangan mengatakan saya sedekah nunggu kaya, tapi kudune mau wali. Sedekahlah sampai kamu menjadi kaya. Mamane sing paling gampang, Pak. Jangan beribadah nunggu ikhlas, tapi beribadahlah sampai ikhlas. Jangan ke masjid nunggu tua, tapi berangkatlah ke masjid sampai tua. Jangan berdakwah nunggu alim, tapi berdakwahlah sampai kamu menjadi alim. Loh, menjadi rahasia umum. Mang takon ketua Ansor. Lah didelok sangka ngalime, Gus Miftah niku belas orang ngalim. Tapi yang menjadi persoalan adalah mungkin yang saya miliki ini cuma sedikit, Pak, tapi hasilnya maksimal. Banyak orang yang sebenarnya punya banyak tapi minimal. Kenapa? Karena tidak mampu memaksimalkan potensi yang dimiliki. Kelas emung kaya Miftah iso ngislamke sampai wong ratusan. Jenengan nonton YouTube terakhir tentang media sosial, ada seorang penyanyi dari Kediri, Indonesian Idol, dia juara 3, murtad tahun 2009, namanya Nania Yusuf, Nania Idol niku tiyang Kediri, murtad tahun 2009, Pak. Ketemu kula tahun 2000 selikur di hotel acara pengajian. Dia kebetulan kok nyanyi acara ulang tahun. Ketemu saya, tanya soal Islam kembali. Ketemu saya beberapa kali, 2022 akhirnya memutuskan untuk masuk Islam di rumah saya Jakarta. Gus, tolong bimbing saya untuk masuk Islam kembali setelah murtad 9 tahun. Maksud kula no? Ibu-ibu yang punya anak katakanlah delalah ora tek pinter, jangan berkecil hati. Miftah niku mboten pinter, tapi mampu mengoptimalkan potensi yang dimiliki. Makanya orang-orang yang sing mboten seneng kali kula, ala orang alim yang gaya. Tak jawab, orang masalah aku orang alim payu, kowe ngalim cangkemmu ora payu. Nggih Gus nggih. Semua orang itu punya mazia, punya kelebihan. Falikuli sayin pak-pakun. Semua orang punya pak-pak masing-masing. Harusnya apa, Pak? Jangan saling menyerang, harusnya saling berbagi dan menolong. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Makanya ibu-ibu potensi ini ngeten iki. Kok kowe duwe anak ning pondok ora tak pinter. Sate mawon. Tugasmu ki mondoke anak. Sesuk anakmu dadi apa ora kewajibanmu, ora kewajibane gurune ning pondok, ora kewajibane anakmu, tapi urusane Gusti Allah. Wong tuwa niku kewajibane mondoke anak, anak kewajibane mondok, guru kewajibane mulang. Soal sesuk dadi napa urusane Gusti rampung. Kan awak murah. Begitu anakmu rampung mondok, ndelalah nganggur, cangkeme ibu mulai cerewet. Oh walah lele, cilik tak gedheke, goblok tak pinterke, kok kowe rampung mondok nganggur. Ki kapan kowe bales budi karo wong tuamu? Lah kula dadi anake kula jawab, "Napa jenengan njaluk bales budi karo kula? Wong kula mbiyen yo ora njaluk dilairke kok. Wong mbiyen jenengan gawe karo bapak, aku yo ora ngrasake kepenak kok." Aku biar nginjen ora kok. Lah wong tuwa niku ora usah mbebani anak sing model ngoten niku. Wong tuwa niku ora usah njaluk-njaluk karo anak, tapi anak kudu ngerti karo wong tuwa.
Biasa mawon Bu. Ingat, jangan pernah meragukan masa depan anakmu. Kenapa? Karena masa depan seseorang itu seperti sekumpulan tempe. Artinya apa? Nggak ada yang tahu. Loh, apa biar Pak Lurah kita nyongkot jadi lurah Pak Lurah? Ora ta Pak Lurah? Ora. Jujur mohon Pak Lurah, cita-citanya pengen jadi nopo? Copet. Oh kok copet? Pengen jadi nopo Pak Lurah cita-citanya biar? Oh, pengen jadi pengusaha. Pengusaha klothok. Gus, napa kula kepengin dadi kiai? Ora, Gus. Mung kula mbiyen jaman kula cilik, delok kiai-kiai ngaji niku kula seneng. Salah satu idola saya niku sinten? Mbah Yusuf Yasin Blintar. Lah sing sepuh-sepuh niki mungkin ngerti nggih, Mbah Yasin nggih. Lah sing nom-nom mungkin dereng ngerti. Niku macan panggunge Jawa Timur. Lah wong kaya kula niku tau disabda kalih Mbah Yasin. Kula umur 5 tahun disowanke kalih abah kula teng Blitar. Mbah Yasin mudhun saka ngaji, mandhap saking ngaji, kula diparani. Sirah kula dicekel. Mbah Yasin dawuh kali bapak kula namanya Muhammad Muradi. Mbah Yasin ngendikan ngeten, Pak Mur, nggih Mbah Yai, sesuk iki anakmu cangkeme dadi. Dadi kula niku umur 5 tahun wis dicangkem-cangkemke karo Mbah Yasin. Pak Lurah pengen dadi apa ora? Tak cangkem-cangkem ke Pak Lurah. Makanya kewajiban awake menegakkan aturan mawon. Aturan wong tua niku napa? Aturane wong tua ya ngopeni anak sebaik-baiknya. Apa hanya anak? Salah satunya pendidikannya. Pasti akan ada kebaikan dan hikmah setelahnya. Ora sing ngerti. Kaya kula niku lho, ngaji teng lokalisasi klub malam niku teng lokalisasi wis 22 jaman sadurunge viral. Kula wiwit ngaji niku tahun 2000. Tapi kula ora tau ngarep-ngarep dadi wong terkenal gara-gara kula ngaji teng lokalisasi. Mboten. Tahun 2014 kula diundang acara Kick and di Metro TV. Waktu itu TV masih tinggi-tingginya. Kula nolak, Pak. Karena saya nggak mau menjadikan anak-anak lokalisasi sebagai komoditas saya untuk terkenal. Tak tolak. Mbak-mbak lokalisasi tanglet, bah kenapa kok Abah diundang TV nggak pernah mau? Saya bilang waktu itu, Dok, Allah menciptakan Miftah tidak untuk menjadi orang terkenal, tapi untuk mengenalkan Allah kepada mereka yang belum kenal. Tahun 2014. Tapi lah Allah wis ngersake, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Jenengan niku dilatih sedekah kelawan santunan anak yatim ini untuk belajar kun fayakunnya Allah. Percaya dengan kun fayakunnya Allah. Kalau Allah sudah kun, tahun 2018 setelah saya 18 tahun ngaji di lokalisasi, setelah saya ngaji sekitar 10 tahun ngaji di klub malam, Allah dadeke kula terkenal kelawan video yang diposting oleh Lambe Turah. Kadang-kadang Lambe Turah ki ono manfaate. Allah wis ngersake, Pak. Maksud kula no, saya tahun 2000 sudah mulai ngaji, baru tahu hikmahnya tahun 2018. Dulu wong nyek kula kabeh, Gus wong mabuk diajak salat. Wong mabuk lak salat ora tampa karo Gusti Allah 40 dina. Ngopo mau ajak salat? Kula jawab, ditampa ora urusane cangkemmu. Tetep wong mabuk tak parani jak salat. Mila napa kula niku dapat julukan Gus Miftah, presiden para pendosa. Rakyate sapa? Pak Lurah. Lho apa rumasane Pak Lurah kan didosa? Duwe, aku yang duwe kok. Menegakkan aturan. Lah, siang niki sore niki awake diajak napa? Derek aturane Gusti Allah lak duwe duit berbagi. Ngopo awake dhewe kok awel pelit? Kudune jenengan salsel, nyah nyoh, cal, cul, wah, weh, sa, so, sat, set, cerat.
jomblo jangan-jangan kurang sedekah. Umpamane Pak Lurah. Umpamane. Aku niat sedekah, muga-muga gampangke jodohku. Kecuali Pak Lurah senengnya karo wong lanang. Lah normal Pak Lurah. Ingat Pak Lurah, Allah menciptakan manusia Adam dan Hawa, bukan Adam dan Ragil. Bukan Adam dan Anwar. Pak Kapolsek koteknya juga gede-gede. Abot. Ono penelitian Pak Kapolsek, wong lanang ki lak wetenge gede, jarene dokter biasanya manuke cilik. Nah, apa meneh Pak Dewan, ya Allah, wetenge gede dibuka katoke sini mung kaya pentil. Sangel-angel. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka pesene wau napa? Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Ayo tambahi takwae. Wal tangdur nafsum ma qaddamat lighad. Ayo dievaluasi. Sedekahku wis oke apa durung? Aku termasuk wong pelit apa wong lomo? Mila lak ana pengajian ngoten iki, sak janjene lak urunane mung 3, Pak Kapolsek, Pak Dewan, Pak Lurah. Mangkana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, sing sapa wong duwe ilmu sedekah kelawan ilmune, mulang. Delok. Aja mbok delok cincin jari. Malah ngomong pamer. Kan aku malu, copot ah. Moga-moga keri. Ya Allah, ya tanggo meneh. Pengajian amplop tipis kelangan cincin. Mangkana lau ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, sing sapa wong duwe ilmu sedekah kelawan ilmune mulang. Wa mangkana lahu malun, sing duwe bondo falyatasaddaq bi malihi, sedekah kelawan bondone nyumbang. Wa mangkana lahu kuwatun, sing duwe tenaga falyatasaddaq bi kuwatihi, sedekah kelawan tenagane rewang. Pilihane mung 3, 1 mulang, 2 nyumbang, 3 rewang. Aja dadi sing nomor 4, wis ora mulang, ora nyumbang, ora rewang, cangkeme cerewet. Sapa wong ya teko, ya melu guyu, jilbabe pink. Sing jilbabe coklat pripun? Alhamdulillah luweh nemen. Tapi niki pengalaman untuk tahun-tahun berikutnya nggih. Kula suwun siji niki mawon. Delalah sing kula aturke niki sesuai dengan dawuh Yai Anwar Nirboyo. Kula niku sakjane mboten tak seneng. Lak santunan anak yatim dihadirkan di atas panggung disantuni. Kula niku luwih seneng panitia dugeni rumahnya anak yatim, menyampaikan bantuan masyarakat kepada anak yatim. Itu secara psikologis itu menjaga anak yatim. Satu hal, bocah cilik itu kadang-kadang ya iso mikir, aku ki mau ngarep napa sumbangan 100.000 dadak kon munggah panggung. Apa raiku kaya kota infak. Loh, maksud kula napa Pak? Kita mendidik mental sugih, aja mental kere. Kita kan selama ini mendidik anak itu mentalnya kere. Wong tua mawon wis bodoh dulure kok Jakarta teko. Le, Nduk, kan njaluk sangu karo ommu mulai ke Jakarta. Bila mental kere itu. Begitu duitnya ngumpul, mbokne mulai cerewet. Kene le tak kumpulke, tak deleke, tak simpenke. Inilah Pak Polisi, awal mula seorang anak mendapatkan pengalaman penipuan investasi bodong. Sing niku sapa? Mbokne. Wong yo enek. Yo melu guyu. Lah iki jilbabe ireng iki. Sama halnya nyuwun sewu. Di mana-mana saya himbau. Benerlah oke acara kita santunan anak yatim. Tapi cara menyampaikannya kula suwun dengan cara yang elegan. Enggak usah anak panggung Pak Dewan dikumpulkan di dhuwur panggung seolah-olah mirangke bocah yatim.
belum tentu izin loh Bu, gini apa mboten? Mendingan panitia ngalahi menyampaikan amanat panitia kepada anak yatim diparani ning omahe, niku jenenge mulyake anak yatim. Lah awakmu dhewe iki duwe penyakit, aku melu nyantimi Gus, tapi tak nyekel bathuke dhisik, usul-usul ndase. Sing paling penting niku orang musel-musel ndase tapi nyumbang yu. Kowe ngusul-ngusul ora nyumbang. Saya berharap tahun depan Kampung Ino nyantuni bocah yatim saya kata. Tapi ra kudu mirang-mirang ke bocah yatim. Mila nyuwun sewu Pak, kula buka puasa bulan Ramadan kok kula gawe teng pondok. Kula ngumpulke bocah 2000 cah 3000 bocah-bocah yatim. Tapi kula mboten nyebut anak yatim. Napa? Sahabat kecil Gus Miftah. Saya nggak mau anak-anak dipanggil ke panggung. Dikeke mawon. Ora usah diceluk siji-siji nyuwun sewu. Niku akan satu, nomor duanya apa? Akan menumbuhkan mental kiri. Saben tahun akhirnya nopo ngarep-ngarep, sing ra duwe isin ngarep-ngarep diceluk ning panggung. Kok ndelah tahun ngarep kelewatan ora diceluk, bocah niki bakal cilik ati. Delalah kula wau dina niki kok maca statusnya Buya Kafabi. Nulis status gawe Kiai Anwar mengatakan beliau dawuh tolong jaga perasaan anak yatim dengan tidak menyantuni di atas panggung. Kula pun ngaji niku kan sekian tahun yang lalu. Niku sing dimaksud kafil niku mulyake bocah yatim, ora mirang-mirangke bocah yatim. Kowe mau nyumbang 1000 ya ya. 1000 nyrogoh kotang. Padahal duit 1000 niku gambare pati murah nyekel golok. Kok mau lebokke kotang bacoki susu. Amoh. Alhamdulillah sampun jam 6:30. Oh, infak 1000 cerewet. Kalau yakin jenengan dereng salat ngasar mau salat hasbi rabbi jallallah lajeng donga sareng-sareng. Shallu ala Nabi Muhammad. Hasbi rabbi jallallah qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Amin ya Allah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Amin. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Amin. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah matur nuwun, panitia matur nuwun, sedaya matur nuwun, Pak Kapolsek, Pak Dewan, Bu Camat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.